Sôn am swyddi. Rôl Actor. Dyma Noel, ac mae yn actor. Mae Noel yn actio cymeriad mewn cyfres deledu. Gall actor weithio ar ffilm, mewn theatr neu rhaglen deledu. Mae Noel yn mynd i ddangos i chi rhai o'r pethau mae'n ei wneud fel actor. Felly, ffwrdd â ni. Pan fydd Noel yn cael rhan fel actor, mae'n treulio llawer o amser yn dysgu'r sgript ac weithiau yn ymarfer yn aml gyda'i gyd actorion. Yn aml, mae'n rhaid i Noel newid y ffordd mae'n edrych ac yn gwisgo i chwarae rhan y cymeriad. Mae angen i Noel hefyd fod yn barod i ddilyn cyfarwyddiadau gan eraill, fel y cyfarwydddydd neu gweithredu'r camera. Yn aml, mae'n rhaid i Noel wario amser yn sefyll o gwmpas a bod yn amyneddgar, nes bod ei olygfa yn cael ei ffilmio. I wneud y swydd hon, rhaid i chi fod yn hyderus, trefnus, gallu gweithio mewn tîm, a bod yn ymwybodol efallai na fyddwch yn cael pob swydd actio y byddwch yn gwneud cais amdanynt. Efallai, y bydd angen i actor deithio a gweithio oddi cartref, gweithio oriau hir. Mae Noel wrth ei fodd yn gweithio fel actor, am ei fod yn mwynhau cael y cyfle i bortreadu bywydau cymeriadau arall. Os hoffech drafod eich opsiynau neu ddysgu mwy am swyddi, cysylltwch â chynghorydd gyrfa. Cysylltwch â Gyrfa Cymru dros y ffôn ar 0800 528 4844 neu ar y we drwy ein gwefan gyrfacymru.lliw.cymru. E-bostwch ni at post@gyrfacymru.lliw.cymru. Dewch o hyd i ni ar y cyfryngau cymdeithasol ar Instagram, Twitter, YouTube, Facebook a LinkedIn.